Já, Kalle, hver tilfinningin svo beint til leik? Bara frábær. Komum hingað norður og sóttum virkilega sterkan sigur. Þeir voru flottir líka í dag. KF, bara að hrósa þeim. Bara baráttu leikur. Og hérna, fjall svolítið með því hvernig við byrjuðum leikinn. Gríðan og krafti og náðum forystunni. Fannst það svona ráðustundum svolítið í dag? Já, eins og þessi, komist í 2-0 og svo minkaði muninn lok fyrri. Hafðir eitthvað tilfinning að þeir myndu jafna þetta í restina? Ég var bara ekki að spá í það. Ég meina, eina sem ég spáði var að halda markinu hreinu í seinna hálfleik og þá mútum við sigla svo heim. Bjóst endur að við myndum skora úr eitthvað sem færi sem við hengur líka. En hérna, bara frábær sigur og fóð gott að vera alla konir með fyrsta markmið, komast upp. Það er mikið líf í stúkunni og KF fjölmenntu í stúkunni og þú kallaðir það til stúkunni, hvað sagðir við það? Nei, mér fannst í fyrir hálfleik svona tímabili vera svolítið svona orljótir í með að þetta er svona miðjandag og hérna, það eru börn í stúkunni, þannig að ég er svona mitt aðeins slaka á, það er ágætt að hafa ástrið í því sem það var svolítið mikið fannst mér hann á tímabili. Þeir eru komnir upp, verður við með kortrengjum á næsta ári? Ég veit ekki, bara, jú, örgulega. Þetta er rosalega skemmtilegt, bara byggja upp lið frá grunninn ást. Við komum upp um tvær deildi núna á tveim árum, þannig að hérna, bara skemmtilegt verkefni að takast á við og ég held að hvað sem ég verður með kortrengjum ekki áfram, þá verður hérna gríðar skemmtilegt sumar fyrir þá. Í annar deildinni, ég held að þetta lið eigi fullt erindi þangað.